Hello guys, welcome back to my channel once again. Tunia hi Thanga Kuki channel ana ve jouse, nabonchauvin kahin lem uve. Yo, hi. Ipi chu itile, Thanga Kuki channel in phat sot tah nakimuto ta hih jongle hen. Tunia hi kakipana pentah chu ipi ham itile KCC Kuki Christian Church. Khangtung Village. Khangtung Village a dingin. Houin khat nasatah in na, imu soh kei uve ti. Nasatah in akisah in. Hiche jing nikho le hung kithenso ding ahi jeh chun kipapi umtah ahi. Gal le tol neilou, nei jong leu hen. Pathen houin theng ho thenso thei a, Pathen in damna le hinna eipeh nalai jeh un amasapen in Pathen thangvah in peu te ong le. Tunia hi sei ding tampi kanei pon ahinla, tunia hi jing nikho le houin ahin thenso ding ho ahi hen lang. Aphat le nikho ahilouva le amun amol ho kahin vetsah ding ahin. Kei tua keima umna hi le Burma toh kinaicha ahin. Kalkhat ison le Burma, kalkhat ison le India ahin. Naicha cha bou jing kho hung vah phat le Burma le India kikah hi ichan a kinai ham. Eiho chenna le, amaho chenna le Burma ichan a kinai ham ti pa chu kahin vetsah ding. Tua kaumna mun hi tia le Burma toh India naicha bou ahin, eiho Kangpokpi lang ahilouva le, eiho Sadar Hills lang toh kibang pon. Jing nikho le kahin vetsah diu ahi ti pa chu kahin vetsah in. Okay, see you in tomorrow. Hello, guys. Come on, guys. Let's see. Guys. Look at the Kuki Christian Church of Khangtung Village. Na, 2025. Ding le, langa hi ve leu hen. 2025. Na, 2025 a bill hung kichai hin jing nikho le hung kithenso ding hin na. Tuna sung veu te. Aboi lai hon kap taro. Aga kisem dan ho jong ve leu namu diu ahi a chi leu. Wonderful. Na. Nalsa lom lom, akidang lom lom na. Gol, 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 gol. Itam sumeng tabang sike. Gol, tabang na. Gol. Protect tu ya. Lahi kot ni thong in. Seho lang he dola chi tile, numei lutna pasal lutna. Ladies, gents ti tabang hin na. Jong le, Pathen houin lutna chu numei pasal ti khat lam ko. De de na lut the. Okay, guys. That's it. Ai si ta ye, hoi su okay. Keno na sa ta ye, keno ko ni na. Ai si ta ye, hoi su. Ale. Chi music system keyboard, jinga dinga, kap lo. Jinga dinga Pathen vahchoi la sa ding nu ahi na. Kyo nu ding ahi, bona, bona. Master le ta lo. Chile pulpit. Pathen thusei na pulpit ahi ta lo le. Chi le, jinga dinga sa ding. Imu soh kei ding Khangtung Christian Church. Houin lutna, hinkho na. Houin lutna imu soh kei ding kipa um ta ahi. Kama ka sei ma, kong ka na kong nei long leu hen. Jing nikho le, Pathen houin theng thenso le kin hoi dei thenso ding na. Masa ka ni Pathen thangvah ding na lang. Houin lutna houin sung wa dei sa tan. Jing kho hung vah teng le India le Burma, ahilou le, ko chen nau gam toh, Burma hi chana, am ti pa chu keima kahin vetsah ding na. Jing nikho le program hong nasatah in kap diu ahi. Hoi, hoi, isunga houlimna ho. Ahilou le, ka lam kahin kap sah thei lou ding. Kei camera hi, kei camera hi, phone camera hi, tu sa ta bang kahin kap thei lou ding ahin. Hijongle apam langa tamjo mi kimanchah le, mi thilbol dan ho kahin kap ding. Thil ho tamlam tah in kimu ahi ti chu, jing nikho a kahin kap ding chu kahin sei. Okay. Chule houin pam lang ahi tan chi ven. Khangtung nungah gollhang ho hi chapang cha cha. Uhu. Woo. Ahi tai na. Ye. Amaho hi. Manipur a um vang a Meitei pao sanga Kol pao them jo ahi ve. Oh, Kol pao kiti le. Burmese pao. Uhu. Burmese pao them jo ahi ve amaho hi. Ole. Ka ta sem ti nei nga ni la ta sem che tang yong. Okay, let's go. Ana ve cheh utin, jing nikho a program a dinga, tujan hi, theina khamkham a, amaho khoi kholhom ahiuvin hijongle, theina khamkham a, mi khosa kholhang kikou a, sa hung kichen ahin. Acha, apang ho sese ahi ve o, ajim po. Api ma. Ichi hi abon. Go, gollhang min lo. Gollhang min lo la hoi ta. Ei, chang chang. Aha, kibol he ma jong ko ve vin. Ajim po. Koi tabang jing le, ane nom nahung va le nahung thei u he, nahung ne jeng thei u he, o. Free, sa free, sa free. Sa free, sa free. Ai tai. Jing le. Ha? Jinga di, jinga di. Jinga di he o. Koi tabang hung nom nom va le free. One, two, three. Okay. Asung sem. Apo sem. Achom chom ahi in. Tunia hi sakhar ka po lou. Lai le bangkol. Bangkol lou. Bangkol. Bangkol. Bangkol sung na. Bangkol sung asem ahin. Gollhang Thenlal. Ah, la. Woohoo. Gollhang Thenlal Tangpat. Tangpat Thenlal. Tai tai yo. Sasung sem ho ahi ve. Gollhang han. Ama ahi le gollhang han. Gollhang han. Nge, gollhang ho ahi o. Tichu neo te le. Aban in nupi ho na ve lha kit u te o le. Aban a hi. Jing le kho ai. Chon ja ai. Ba le. Aban a hi kol, eimi nungah ho ngen hi ke. Eimi nupi ho ti da nungah ho ti da. Chi tai. Jing nikho a nute ho. Kigotna chi chi tai. Tujan a pat a bu hon loi. Me hon loi. Nute ho se poi nungah ho jao le kilom e. Adim set uvin. Tam mama jeng e. Kol, koi ham khat, kol. Allah, hoi. Enge. Kyo hi, enge. Amaho chenna hi kol le India gam naicha hin. Iga kichop le India, iga kichop le kol lang ho hi vin na. Amaho jong hi KCC tu jinga KCC hoi in thensona dinga. Kithopina, nute kithopina, hung vaikon hi vin na, hung hi vin, amaho jong hi jinga dinga. Pan nasatah la hi vin kipapi um lheh jeng uvin. Okay, okay. Bial vang chu kap deh to henu. YouTube a na upload ding chu. Jing le thai le, jing khu kin ahi tan. Hoi in thensona ho kichai tan, alut na ho vang chu kan kap man pon jong le. Momo sai vin lang, tua hoi in lut ho hung kichai tan ve vin. Hoi in lut ho bon a kichai ta, achung noi mi adim tai na. Ajim po mi tam tho ve, kitol vang, kitol doh tam jo tai. Kitol doh tam ta. Chu ve ve. Gari ong bei ta. Apat na lang vang chu kan kap man pon jong le. Hey, Miss Them. I see you. Oi, Pu Ngamilal, tumpo. Allah, hui. Ajim po. MTK sang thu sei ho ka chim e. Thu ve ve. Hon chunga mi thang nge ngai ve. Tua hi kikhen lang ahi tan. Mi jong tampi kikhen tan, mi jong in lam che lang tam tan jong le. Kikhen lam chu kana kap hi tan. Lo mo sai vin lang hi chang hung hin tin. Nungah jong hoi tah tah hung in, gollhang hoi tah tah hung in, sabas. Che bo e. Jong la tai an ni phat an jong ne kam tauvin a che thei thei na che tauvin. Chi ne het le mo chi. Chandel KSO lamkai pu. Tengnoupal KSO lamkai pu he ma he. Ne het diu khat cho le. Ne het diu chu bro na min. Bro introduce bol tung o. Introduce bol tung o. Introduce bol. Ha, sei o bro. Phone camera hi jen na. Okay. Ka min Thangboi hi. Thangboi. KSO Tengnoupal District kai ka hi in. Tuni hoi lutna a. Loite ho. Kumo mipi te ngailut jal a. Sign ko ya chu. Hung he. Thank you. Okay. Okay. Ko Tengnoupal langa, Tengnoupal langa ka tina. Uis. Akichai ta ve. Tengnoupal langa. Chan hung in tin. Chan hung in tan te ole.